Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibu-ibu sedang pengajian wirid musalla, apa nama musallanya? Al-Falah. Musalla Al-Falah yang saya muliakan. Al-Falah itu artinya apa? Apa arti Al-Falah? Kemenangan. Al-Falah artinya kemenangan atau kebahagiaan. Mudah-mudahan ibu semuanya jadi orang yang bahagia. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita tidak lupa untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hari ini saya akan menyampaikan judul ceramah. Yalah lama lo so kamu nak komen kan. Semenjak ayo puasa alanya. Alun ya. Bismillah. Lama lah tidak, berarti saya dari hari raya puasa lanjut ke hari raya haji, saya pergi menunaikan ibadah haji. Nah, baru sekarang berjumpa dengan ibu-ibu. Tadi saya agak ragu juga tadi mau hadir ibu-ibu. Ada jemaah saya di Nur Islam tuh yang meninggal kecelakaan. Kak Icun meninggal. Kan tak dengan tergeser siapa? Iya. Nah, jadi saya agak ragu tadi berangkat. Ya, nasib lu itu tio. Malang sekejok mato juga kan? Malang lu sekejok mato. Muju sepanjang hari. Ini jemaah tetap ambolu musajid. Kebetulan yang menggesernya anak Salmidar, anak Bu Salmidar, anak almarhumidi, anak Cemi, anak Kaida, cucu Kaida ya. Nah, itu yang apa tadi? Jadi ibu Salmidar itu yang nelpon ambo meninggal jadi ibu yanyinya. Jadi minta diumumkan di Masjid Nur Islam. Wadah pewirid dan ten kapupuk tanahnya dan alarm ladan posan pulau cako. Ke orang jemaah itu kok terlambat dan bekonya dan maklumlah dan latar janji lo juga tu dan. Nah, jadi mungkin sudah saya juga mungkin kan. Tadi pokan mengkinangnya. Di mengkinang dah di pokan mengkinang. Enggak. Cito pokan kan mengkinang nih. Cakap lah lepon. Salam dan salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ibu yang saya muliakan, jadi cerita itu dia dalam kehidupan loh. Kau nanti akan saya ajarkan zikirnya ya, supaya kita selamat dari musibah yang tiba-tiba itu. Akak dola lah sakit yo sebono lah pulang bolang masakit yo tu akak contoh. Baik, saya bacakan, saya uraikan satu buah hadis Nabi. An Ibnu Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala arba'un man atihinna faqad utiya khairad dunya wal akhirah. Dari Ibnu Abbas bahwasanya Nabi bersabda, ada 4 hal yang siapa saja diberikan kepadanya berarti dia dikaruniakan kebaikan dunia dan akhirat. Jadi kalau dia makna na nampak kebatilah bahagia tiap maru. Kuti sumber aduh bahagia tiap dunia dan akhirat. Kalau na nampak ketia. Yang pertama kata beliau adalah qalbun syakirun.
hati yang pandai bersyukur. Kadang-kadang awak kau ndak awak pandai bersyukur. Dapat bantuan dari desa ke dari pemerintah kok boril. Dah lama boril lah. Ayam ndak ni orangnya. Iya. Dapat itu lama bangi loh. Ndak dibebangi juga. Lawa awak. Itu dia awak kau. Minyak bagi dapat tidak punya kau minyaknya. Le aja beda. Jadi awak kau syukuri aja lah. Lebih urangnya. Makanya kalau le pandai bersyukur bahagia. Suatu hari datang seorang orang miskin kepada katakanlah seorang buya, seorang ahli ilmu ya. Assalamualaikum buya. Waalaikumsalam. Wah dan kau lajak kacik dan kau lah miskin kau le buya. Ndola pun ada apik dia nasa sanang duit kau dah. Bapung lo nak bersyukur kau. Duit dan kau hati cendol tahu je dah le dapat apik dia dalam enggak duit dan kau dah. Apa kata buya tadi? Maukah engkau Allah berikan engkau uang 10.000 dinar? Itu banyak, 10.000 dinar itu masa ukuran dinar tu kalau kini itu ratusan juta loh. Saudi apa loh? 10.000 dinar Allah kasih sama kamu, tetapi matamu buta keduanya. Umpamanya dia bayar mak piti kini 10 miliar, tapi mata mak buta. Ni pencen kau salah. Apa guna nampak piti dah? Mengapa? Sanang dia berarti kemah ngerti mata. Itu dia. Piti banyak abang nak nampak lah. Kau terpegang lah abang orang kau. Itu dia. Itu salah malah. Tidak tipiti je dah nikmat dah. Sehat dah jalan nikmat dah. Nyanyinya. Nak dibayar Allah Ta'ala kau piti 10.000 dinar tapi matamu buta. Dan kalau itu nak dah ya. Ginilah. Allah kasih 20.000 dinar. Matamu buta, tanganmu putus. Tambah lu pun dah cakol le. Bapung basuhnya bang no. Mata lah buta, tangan lah pontong. Apa arti le? Bapung. Allah tu. Kan? Mawi piti. Iya. Betul. Jadi ndak ada ya kalau letak pontong lo tangan apa berarti? Yalah. Allah kasih engkau uang oleh Allah 40.000 dinar, tetapi akalmu rusak alias gila. Berarti gila. Kalau seorang aja ni amak jatuhnya. Banyak orang piti tapi gila. Mbok candung pergi ke mana pai. Tolok lah tu. Itu dia. Jadi berarti nak tolok kalau itu nak tolok nak buya. Berarti kata buya tadi syukurilah. Ternyata nikmat Allah yang ada pada dirimu tidak terhitung nilainya. Wa in ta'uddu ni'matallah la tusuha. Kalau kamu hitung nikmatku kata Allah, kamu tidak akan sanggup menghitungnya. Ada orang yang itulah datang mungkin tuh jenazah tuh terbau nih. Ada orang yang matanya tidak bisa dikijok matoro. Belum lolok loh. Tuh lalang tahu ya. Tersarak apun sapi ah.
tak bisa mengijok mata. Pai bau bek ke Singapura untuk mengijok mata rojo habis piti 800 juta. Mengijok mata ya. Kini mata amal ya mungkin ijoknya. Berarti le sehat namoro. Sehat namoro le amu tu kijok mata le. Makanya syukuri di awak. Nikmat Allah yang ada dalam diri awak ko, dia tonglah rasa kete. Gigi je lah mak. Mak bau be pemengganti gigi bapuk ini sebatang gigi. Kalau kau gigi kau lah banyak kau nanapo kau. Sementara abi-abi kau tunduk dulu. Kalau abi gigi lu kan, maka nikmat Allah banyak sehingga Allah di dalam Al-Quran surah Ar-Rahman mengatakan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Nikmat yang mana lagi yang engkau dustakan? Bersyukur awak. Jangan banyak mengeluh. Ya. Itu tanda-tanda orang tak bersyukur banyak ngeluh tu ya. Apa nak dapat ni ngeluh tahu je lah banyak ayat nak pek cakap je lah ha. Mata bapa go, telinga bapa go. Awak ancak le. Saya ketik-ketik ancak menantu sanura kau. Tapi cik salahnya pokaknya. Abi ancak cakap mak. Ancak cakap abi tu, dia pokak cakap tu. Tetapi makanya kita bersyukur ada di Indonesia. Di negara-negara Timur Tengah sekarang itu sedang tidak baik-baik saja. Kami pergi haji petang susu comel-comel je kami lihat. Seorang orang angkat. Dak balik tu ada 2 kloter jemaah haji kita tertunda karena wilayah udara di sekitar Arab Saudi itu diblokir oleh orang. Jadi itu maka awak bersyukur negara awak aman. Ya syukuri. Palestina sampai kini tidak dapat mongok benda. Bantuan saja datangnya dari udara. Tak bisa diambil saudara orang Israel. Israel laknatullah. Tak ada ketik juro punya hati. Orang yang menderita, orang tak melawan dibunuh je tahu. Sebenarnya perang agama sebenarnya. Apa nak dicari Palestina tu? Apa nak nahu Palestina tu? Kenapa diperangi juga? Itulah dia beranggapan kota suci, ya, atau masjid yang dikunjungi oleh umat Islam itu, Masjid Aqsa itu, di bawah itu katanya ada istana Nabi Sulaiman. Jadi nyo berpaham tentang itu. Makanya 3 agama punya apa rumah Palestina tu apa masjid itu tu. Agama Yahudi nyo punya. Islam dia awak punya nyo wak. Sejak so makan. Ya, Kristen tidak tujuh. Makanya awak bersyukur lai negara awak aman. Negara-negara Asia Tenggara potong kedokek negara awak kah? Thailand jo, Kamboja lah orang jo. Lah orang tanga, bawa lawan tibo. Awak le aman bawa negara awak. Syukuri dengan cara apa kita bersyukur? Dengan cara kita menggunakan nikmat tadi untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jenawa semakin jauh awak dari Allah Taala. Dulu orang awak pergi ke masjid ko basuluh. Pergi kamper ambil uduk mandi basuluh. Ndak ada sumu di rumah dah. Ke mana pergi? Ke kamper. Kini kamper tu ndaklah macam dulu kalau sungai tu berasio le. Tolok dah pergi mandi kampernya. Itu tu. Kenapa? Karena orang lah semakin banyak apa dia tanah untuk membebaskan tu. Pernah mau ramba pelet-peletnya itu. Xiaomi boleh ya. Itulah. Makanya nikmat-nikmat Allah itu sangat banyak. Ketika dulunya orang-orang kita susah, tetapi dia taat.
Ya, sengsara membawa nikmat. Kalau kini nikmat membawa sengsara. Iya. Banyak tahu nikmat namu dokek ke aja agama. Tu namu tu kupur nikmat buat namu. Jadi nan patamo sumber kebahagiaan tadi itu adalah qalbun syakirun. Hati yang selalu bersyukur. Ada lagi seorang miskin yang mengadu kepada Nabi Musa. Musa, dan kau apa lah aja ke Musa? Miskin yo tahu dan kau ha. Jangan cakap je tu lapor. Apa ube Musa? Banyak-banyak bersyukurnya Musa cakap. Bapa bersyukur kawan. Sikin kau mak. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu pandai bersyukur dan tambah. Wala in kafartum inna azabi lasadid. Tapi kalau kamu tidak pandai bersyukur dan cabut nikmat dunia. Aduh. Dompet dan KKN dulu mak ya. 48 motor mak. 48 motor. Rumah nak sekati mewah lah mak. Apa yang terjadi? Laki-laki lah banyak. Tak peduma-duma ambil lah. Babanta. Narkoba. Minuman kori. Main padusi. Baju di. Tande sodo horoto cakom mak. Umah tagadai. Inyo masuk panjang. La ilaha illallah. Dia apa mak? Dia apa tu? Wala in kafartum. Orang yang kafir, yang kufur itu. Dan cabutnya Allah Ta'ala. Dicabut balik nikmat tu Allah Ta'ala. Maka kita banyak-banyaklah bersyukur. Leado kesempatan awak berbawa. Sampai ke masjid ke surau. Jangan sampai awak nak datang. Kalau nak awak bergunung banyak. Jom meningan-ningan ibadat tu awak bersyukur nama Allah. Qalbun syakir. Bertanya mah. Bertanya. Nak dapat bahasa awak bahasa Indonesia. Lah. Yang kedua. Walisanun zakirun. Yang kedua adalah lisan yang selalu berzikir. Lidah awak konda zikir ujungnya. Tertumbuh kaki apa mak baca? Oh, tertumbuh apa mak baca? Astagfirullah. Astagfirullah baca. Mungkin apa salah awak cakap gak? Nanti ayo astagfirullah baca. Oh, lu tu sabu ampek dia lah. Lu tu anak hati. Itu dia. Maka apabila awak ada hal itu astagfirullah. Melihat yang aneh-aneh, subhanallah. Ada hal lagi, la haula wala quwata illa billah. Perbanyak awak kau bersyukur, banyak awak berzikir. Setiap kita keluar dari rumah berzikir. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwata illa billah. Kalau nak sampai azimnya juga boleh. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bangkit mak di rumah sekolah di rumah baca itu. Apa tambah doa lebu ya? Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Salasa marrah, 3 kali pagi, 3 kali sore. InsyaAllah awak akan dilindungi oleh Allah dari musibah secara tiba-tiba. Macam cerita cakap tu ya. Ya, pergi ke mana? Pergi ke ladang, ke kebun awak. Kadang-kadang binatang buas sebagai atau apa awak bekerja, abang bekerja tun di tower tinggi tengkojo, bertukang segala macam.
Supaya terhindar dari musibah secara tiba-tiba, baca dan cakap. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Wadan pe bermotor aja mak ya. Selalu saya baca zikir itu tuh. Tak lepas lidah nu berzikir. Apalagi mak kita di dalam pesawat ada masalah tu zikir cako pun sirul ya ketika kami berangkat dari Pekanbaru ke Batam, tiba di Batam tidak bisa turun pesawat dulu mak, cuaca buruk cuaca buruk. Para penumpang kita kembali ke Pekanbaru. Balik ke Pekanbaru, balik. Tak bisa mendarat dah. Nah, tentu comel dek kan. Turun balik di Pekanbaru balik. Tak boleh kalau lagi pesawat tu untuk jadi perlunya menunggu waktu yang tepat. Ya, menunggu waktu yang tepat. Sampailah masanya sudah mulai tenang, akhirnya mendarat. Nyolong tu baca tahu zikir di rumah. Apa baca zikirnya? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ikolah ada najen dulu kok. Ketika wirid terakhir dulu so. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Apa arti itu ya? Cukup Allah yang menjadi wakil, menjadi urusan awak, menolong urusan awak. Allah lah sebaik-baik penolong. Jadi awak lidah awak kau diperbanyak berzikir. Sudah abang waktu subuh rumah, awak semayang sunat fajar nama qabliyah subuh atau salat sunat fajar, baca ju zikir lah. Siapa yang membaca zikir yang itu tuh, Allah akan berikan rezeki yang berlimpah. Apa zikir bu ya? Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah hal azim. Astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah hal azim. Astaghfirullah. Saya dengar Iprizal jadi imam subuh, saya ke masjid sama istri. Kami jalan kaki dekat masjid di Sejangkang lah mulai. Berarti jangan terlampau cepat betul ikamatnya. Kita mau baca zikir tadi. Nak dapat wak satu itu dah. Ya satu kali baca. Harus cukup satu. Sudah abang tu salat sunat wak dulu. Sudah salat sunat tu baca zikir cakap. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah hal azim. Astaghfirullah. Bisa dengan tangan. Bisa dengan tasbih. Bisa dengan alat digital itu. Ya, yang digital itu. Yang pakai token tu ha. Nampak angkor kali. Apa nama tu? Letang dua tangannya. Lah. Jadi tu. Kita banyakkan berzikir. Lah sudah semua yang subuh dulu. Ju zikir lah. Maka ngarap tu nak. Ya no kajo. Nyemang doki je lah ta'ala berzikir je nya. Melimpah zaki yang tu. Awak kau dah lotiu. Siang malam mesti kokin tu jo napi. Ni nak terpegang dah awak cakap tu. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Itu baca sudah sembahyang subuh tu. 129 kali. Nduk tiba kajo le bu ya. Mabuk dia berzikir aja tu le. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Baca tu apa banyak? 129 kali. Jangan lebih, jangan kurang. Pada macam tu ya, cendok kunci. Kunci kalau boleh lebih tak terbuka. Ni kok kunci zaki.
Ada lagi yang paling singkat dari yang paling hebat lagi. Namanya zikir para malaikat. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Ya. Zikir itu besar pengaruhnya. Zikir dan doa besar pengaruhnya. Ya. Jadi kita banyaklah berzikir sesuai dengan kemampuan ibu-ibu, yang penting rutin tawi menawi. Kadang-kadang awak kau kadang tekanang ketika ngaji kau sesuatu ni juga so. Tapi kau ndak buat leh. Tapi swantau apanya. Nya harus tarui menarui. Silakan kalau ada yang ingin bertanya. Basahi lidah kita, sering-seringlah kita mengucapkan zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala bizikrillah wa tatma'innul qulub. Hanya dengan berzikir kepada Allah hatimu jadi tenang. Kok kita zikir? Nah, siapa orang tanya lu? Silakan. Jangan malu. Ngeroti itu sodo. Ndak ada bertanya berarti ngeroti itu sodo. Lah, yang keberapa lah? Yang ketiga. Wa badanun alal bala sabiran. Yang ketiga adalah badan yang sabar menghadapi ujian hidup. Ada sakit. Donan cendera musibah cakap. Sabar menghadapi cobaan hidup. Sakit tu pakaian hidup. Firaun yang tak pernah sakit ya. Pernah dah sakit lah. Tiba kenapa je sakit mati ya. Ya. Maka sakit itu jangan dianggap itu tu apa. Sakit itu adalah ada nikmat Allah di dalam. Jayur bu ya mana ada nikmat di dalam. Apa tu nak pernah kena pacik dengan rumah selama hidup ikut. Bila lama tua kan handale pedulin bano dia ya amak nangkor. Ketika damam tu dia. Ketika damam apa sakitnya bapak cik le, apa nak nani ayam goreng ayam nani lah kau. Nani gulai ayam ndak nani lah kau. Apa tu nani anak nak je nani lah kau. Itulah. Ketika masih sehat tak pernah tertanyong dia tu. Makan-makan lah 30 ha. Ya. Nah, kepai tengok songkok lo. Tiba waktu damam tu dia. Kadang basung hasil. Kadang bersodium, kadang bapacik. Apa? Situlah nilainya. Makanya sabar. Tidak ada penyakit yang separah penyakit yang diderita oleh Nabi Ayub alaihissalam. Apa nama penyakit zaman gini ke macam-macam. Takut ada nengok. Maka ada orang menyebut ke, jangan cak mesakit tu lah kau. Kok dapat jen dak awak pergi kian. Kenapa bono nancal? Kenapa je lancak mesakit kok dapat jen lah ndak le. Dah awak kan? Nama tu mesakit. Ya? Nah, jadi kita Nabi Ayub cakap sakit parah, ndak ada penyakit separah Nabi Ayub tu doh. Ketika lah begitu parahnya, apa kata istri Nabi Ayub, Siti Rahmah? Bang, berdoa lah pak. Alah pak, lama abang sakit ya. Awak Nabi, malu dong kau. Berapa lama dan sakit, berapa lama awak kaya bahagia, berapa lama malu dan minta kalau Ta'ala. Ndak kau sanggup ngomong nunggu rempai lah kau siko je tunggu je dan le. Jembolo je dan le. Tinggallah Nabi Ayub sendirian karena dia sudah diusir oleh suaminya. Kau lah terpengaruh setan kau. Jangan tunggu je dan le. Dikala sendirian itulah Nabi Ayub itu berdoa kepada Allah atas musibah yang menimpa dirinya. Apa doanya? Anni massaniyad dur wa anta arhamur rahimin.
anni massaniyadur wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, wadah engkau lah darurat engkau ya Allah. Engkau maha pengasih lagi maha penyayang. Fastajabna lahu. Kami kabulkan doa Ayub. Ayub, hentakkan kakimu. Iya betul nih, saya hentakkan itu. Diontom kaki orang ke bumi itu, keluar air dari situ, memancing air dari dalam bumi itu, minum airnya dan mandi kamu dengan air itu. Botas sekali Ayub cukup. Minum air itu deh. Nah, maka atas dasar itulah ada semacam perbandingannya, kiasnya. Kalau awak meminum air zam-zam, ibu-ibu pergi ke Mekah, umrah atau haji, boleh diminum air, boleh disiram kek dan sakit 2 kali. Air zam-zam itu adalah air terbaik seluruh dunia. Kalau air koko mak, kalau kita minum jenis koko, sampai sebulan kalau lah berbuyu-buyu. Kalau air zam-zam tidak ada apa-apanya. Begitu istimewanya, ajaibnya air zam-zam. Maka minumlah air zam-zam itu dan siramkan kepada yang sakit itu. So mak ya. Atau mak minum air kambing pama. Baca doa aja koma. Ponan sakit so. Air kambing itu nak diseketik apa rumah ancak juru penyakit dan di apa air kambing itu. Baca doa aja kok. Anni massaniyadur wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, dan kau lah darurat dan kau ya Allah. Engkau maha pengasih lagi maha penyayang. Jadi kalau ada nak sakit, baca doa tu tahu imo, leloti dik bubek sama sakit dak betul-betul kau doa terakhir. Anni massaniyadur. Nanti lihat video aja nanti di HP aja nanti. Jangan dicatat-catat lagi, payah-payah aja. Anni massaniyadur wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, wadah engkau lah darurat kok. Engkau maha pengasih lagi maha penyayang. Fastajabna, kabulkan. Makabul doa sekali. Jadi dalam hidup kau jauh berjalan banyak nan ditengok, lamu hidup banyak yang dirasa. Kadang-kadang itulah bagi sang perempuan. Perempuan punya, enggak perempuan di pupuk, kada perempuan di Jerman kannya. Ada uang abang sayang. Enggak ada uang abang ditendang. Itulah masalahnya. Nggak tahan dia menderita. Ini itu dia ada pasang surutnya. Kita harus sabar. Sabar awak menghadapi gelombang hidup itu. Ya, nggak ada mulus saja sesodor. Dalam hidup itu tetap ada. Kau dalam ilmu pernikahan 5 tahun pertama tu kuat gelombang bro. Nyawa tak tantu dia pribadi lelaki bro. Lelaki macam tu loh. Kuat gelombang bro 5 tahun pertama dulu. Lah lewat 5 tahun jaka, mantap dah terus belok. Lah sampai umur 50 60 tiba gelombang cik lele. Gelombang kadang dia. Lah mana lah tu kemana orang yang cerai ketika tua itu. Tiba gelombang cik lele. Kalau ndak hati-hati orang menyikapi gelombang dan cik lele tu, tu tina membuat membuat cerai berai tu. Awalah tu tapi cerai je leh. Nak malu dia cucu dia tu. Itulah jadi persoalan. Maka sabar. Ketek piti belanja sabar. Kena tampal sabar. Kalau nak tampal dia dan tampal bolehnya. Itu kita besar. Mau dan tampal bolehnya. Sogar dan sogar bolehnya. Nyujen nyoto amak membalik. Itu tiru Ndak tiru Itu tiru. Itu dia masalah. Ibu harus sabar. Kalau sabar ibu dapat pahala besar. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab.
Sabar. Nyado masuk suruh, masuk. Maka orang nanya, aduh bate sabar buyan, ndak ado bate sabar. Banyak orang yang seperti itu sabar gitu. Lupa di akhirnya Allah tunjuk sini ikut ya rahasia ilahi sana. Awak nak tentu dia awak lah. Maka dalam hidup kau ada rahasia-rahasia Allah yang kita tidak tahu. Ada penumpang pesawat yang jatuh dulu tuh. Ngomel-ngomel ya, ndak ada lapor dia, ndak tunggu ada dia. Kalau terlambat kami ndak apa lah bangke. Nak jadi bangke. Lah ngamuk-ngamuknya. Cuma ya wanula, ada hikmah Allah Taala menggagalkan kalian bangke ni orang. Iyo puluh 15 menit sudah itu tiba berita pesawat nomor penerbangan itu jatuh, seluruh penumpang tewas. Apa juga bampek jakah? Alhamdulillah. Kan? Sampai yo maaf Allah Taala tu. Untung tak pai kau ni. Kau pai kau? Mampu. Kau pai kau mampu nya. Jadi awak dalam hidup tu jangan tercapai-capai awak menyalang Allah Taala. Sabar awak. Kenapa ada orang mendapat perlakuan istrinya yang begitu galak terhadap suaminya. Ada suami pula yang galak terhadap, itulah yang disabarkan. Nya salah seorang asado dan sabar tu. Kalau ndak dah sesama pegabu kalau dua tu tidak jadi masalah. Iya, makanya cenda pujula tingkah laku suami ibu harus sabar. Kone tangan sabar. Aduh piti belanja sabar. Ikut negara karena serius kok. Sabar. Nanti ada situ rupanya deh. Tak boleh lah tibolah hidayah Allah Taala deh. Apalah cento bono loreng ko galaknya ke laki cako tibolah. Kadang-kadang ada orang yang perempuannya yang laki-lakinya yang nengok tingkah laku istri seperti itu dia ndak sabar. Kadang-kadang dia ndak sabar cako jutu ibu matanggo. Cogendan. Hei, Pak So itu bekipe balik. Tolak jatuh halal Tolak jatuh sayang tiba. Hati-hati ibu ya. Jadi awak tu mengambil keputusan dalam hidup. Jangan copek-copek awak. Teraso mani jangan copek dilulu, teraso baik jangan copek diludahkan. Ndak ada hidup awak kau ndak ada bermasalah dah. Maka kita sabar. Kadang-kadang laki bininya ndak ada masalah dah anak lo bagai. Laki bini je anak ndak masalah je mintu lo bagai. Pokoknya aja dalam hidup itulah kehidupan. Ndak ada awak konon mulus dah. Itulah kehidupan. Tu harus kita pahami itu konsep hidup tu. Maka sabar awak menghadapi berbagai tingkah laku kehidupan yang kita rasakan. Ya. Jadi kita tak bisa menyalah-nyalahkan Allah Ta'ala, kita tak boleh kita. Yang ketiga, badan yang sabar menghadapi ujian hidup. Ada pertanyaan? Kau ngerti namanya kan? Yang terakhir, nan kompek. Yang keempat adalah wa zaujatan la tabghihi khaufan fi nafsiha. Ya. Wa mali. Adalah istri yang tidak berkhianat terhadap suaminya, tidak berkhianat dalam dirinya maupun harta suaminya. Banyak terjadi ibu. Awak produksi nak seketik lah menjaga diri di rumah, kasuan nak segala macam. Nah laki cakap tak apa-apa kojo. Kesakit hati dia kan? Kan? Iya sabar. Sabar. Gitu kaji kan. Kadang-kadang sang istrinya, suaminya lelotio dek bapa pekojo, ambil bini pula nak ambil ulang. Ada kejadian ibu-ibu. Nak jual lok sonasi udah negari kemudian bang pela dengan jadi TKW ya bang, tenaga kerja wanita kalau negari bang. Pai lainnya wadah nunggu anak rumah, abang nunggu anak rumah, anak berdua. Nunggu anak berdua.
maka pelenya marantau le ka negara orang. Hah? Dalam pada itu pulang sekian tahun lah membawa anak balik. Kau nak siapa kau dek? Anak dan laki dan sitan. Pak indak boleh dah. Dalam balaki mancai laki dah boleh dah, mak haram hukumnya. Anak dan sitan, anak apa cara? Ya nikah pula rumah tangga sitan. Oh, ndak le hukum Islam dah mak macam itu dulu. Ada juga yang bertahun-tahun pergi. Abang cako lolotio dek mengasuh anak cako. Pulang tentu sang suami sebagai seorang yang normal tentu dia kangen terogak ke bini. Istrinya menolak. Nggak bisa rawak lah sekian tahun berpisah dan bertanya ke buyar dulu ni. Selalu tanya lo ke buyar dulu bini awak bau ndak ngapo jubur. Akhirnya bini abang cako de istrinya menolak dicecanung dek bekal lah je bini cako. Bagak puluh sen bini cako. Pedihnya kala saing laki cako dia ambil pisau dek produksi cako dia tusuknya lah pawik suami cako meninggal suami jadi. Kau kan tak bahagia. Pada awalnya dia hanya merantau, tapi yang terjadi masing-masing tidak lagi bisa menjaga diri. Itu pula lah hikmahnya jen memproduksi kopi mencari dulu. Kok dapat kami ke laki aja lah nama CPT. Biarlah laki awak aja. Ya. Apalagi kalau pergi merantau. Sudah boleh bau. 3 minggu boleh bau. Pai mantau ke Malaysia le. Bapa pulang 2 tahun pai. Tu tiba orang laki lain tu kau nak kamu nemo dulu ronnya. Tiba laki-laki lain merayu paje cako. Anda boleh apa dek paje cako le. Ikolah yang akan terjadi. Maka kalau lekan jenetunya apa ya Bang Malaysia borong kali. Jenetu. Anak saya yang Rido tuh di Kalimantan. Dan ke Kalimantan tugasnya dia. Bobi ni yang kali, buat anak kali. Rasanya itu. Ya sampai inya apa ya nak tinggal, bini tinggal apa ya deh tuh. Bo kali. Apa? Banyak fitnah yang akan timbul. Maka seorang pasangan hidup yang bisa menjaga diri dalam balaki nak boleh mancai laki. Dalam babini mancai bini. Nah, kalau orang lelaki kok dalam bini mancai bini masih adalah namanya poligami. Kalau yang perempuan dalam balaki nak boleh mancai laki. Itu tiba lah kamu. Ndak tiadil tu ya. Mak lah mak lelaki itu. Nak lelaki boleh dalam bini. Kalau yang produksi harus kalaupun ibu cerai cawe saya kok ndak bisa nikah kali dah. Menunggu dulu 3 kali suci. Sampai bulan 10 hari kalau awak cawe mati. Boleh langsung nikah kali dah. Kan ada orang yang salah apa itu, salah nikah. Tekanang nak Pak Kuara. 40 hari boleh nikah. Kau bayar. Maka hati-hati ya. Kalau lah cawe ndak bisa langsung nikah dah. Maka orang seesok ada nama nikah mamupui tolak 3 zaman seesok. Nyala kalau cerai ibu-ibu ya, cerai sekali jatuh tolak abau. Sekali jatuh tolak boleh ujuk balik. Boleh ujuk balik. Nak rembuat je salah kau. Mai dah pulang nak balik. Nya cakap tu jawab pula dah nya. Lah, ketika tolaknya jatuh satu masih boleh kembali. Baliklah balik. Dari ni ada abang lah. Dan ubah lah kau nak nampak yo lah kau. Lok masuk lah. Ayo ya bang ya. Titi mako babo ustaz untuk berdoa. Padahal ini bodoh je keluarga je lah bisa sebenarnya. Balik. Tu namanya rujuk tu arti kembali. Jatuh talak sekali le balik. Lah 2 kali. 3 kali nak boleh ujuk je lah. Kalau lah sampai tolaknya itu 3,
Bau bisa nak balik, jo balik harus menikah dia lagi dengan laki-laki lain. Bini cakap harus nikah juga lain dulu. Itu dia. Aduh dulu. Kawan cari nikah orang dulu ke bini rumah. Setelah campur nanti baru carikan lagi. Nyos campur pula syaratnya. Akhirnya sudah nikah jaka namun jogen. Lan jogen lamnya. Nalego dari segi nyanganya nang jogelnya. Ubiom jadinya. Lah isaranya wang potong aja kau janji tangannya. Tak boleh udah turah. Kalaupun dia cerai menunggu iddah pula dulu. Ya. Apa hikmahnya Allah membuat menunda lama baru kita dapat menikah lagi? Karena bibit yang ada itu tentu siapa yang punya. Jambe ko anak mako 3 kali suci itu ya. Kalau yang sudah menopause, ibu-ibu yang sudah menopause tetap juga ada iddahnya 3 bulan 10 hari. Ya. Jadi ibu-ibu harus paham ilmu berumah tangga, jangan sampai melawan basi tinggal enggak ibu-ibu bertaat kepada Allah tapi pahlawan ke laki indak masuk serogol. Termasuk melayani suami, kebutuhan lahir, kebutuhan batin tidak terpenuhi, maka ibu-ibu karena karena murka Allah. Ada 4 orang yang salatnya tidak akan diterima oleh Allah. Salah satunya adalah perempuan yang tidak ridho suaminya terhadapnya. Dek pelawan cakap nak ridho suami dah. Cakap dia. Cik dek lakinya sampai puluh balasana. Itu dia. Kau apa ya ngaji tahu? Maka ibu senangnya masuk serago dunia. Salat 5 waktu, puasa di bulan Ramadan. Ya, jago kehormatan diri, patuh kepada suami. Sampaikanlah kepada wanita itu kata Rasulullah, masuklah kamu ke dalam surga itu dari pintu mana saja kamu mau. Jadi jangan lawan-lawan juga. Nyinyo salah apa ya? Kinyo wano salah. Ya. Jadi perbanyak sabar muah. Nah, jangan awak bermasalah, perbanyak sabar. Nyawa kadang deden ndak tuju curhat. Tidaknya dijadi kau banyak masalah loh. Kadang-kadang ilmu berumah tangga lu kadang-kadang ndak mengerti. Itulah makanya ada pembelajaran BPOMP sebelum menikah, kan? Itu dia. Saya sampaikan kepada Pak Kuat. Lamung kata Pak Kuah memberi nasihat anak dulu, jangan kata mentang ke anak buya kau nak lamu. Kalau perlu sari kau nyeren. Iya, kenapa? Banyak persoalan-persoalan rumah tangga itu yang kadang-kadang tidak mengerti. Adonan ilmu lu ndak ngerti ibu. Apa contoh ya? Ibu suaminya pulang kerja. Aduh, tadi orang datang minta utang. Jangan sabut lo sedang makan dulu. Bang langsung tangan bang. Saya nunggu jaka minta utang. Awak kamu utang wak dia nyoma. Kalau ndak awang bayinya bang kan kadung ke polisi deh. Kan kadung ke polisi dehnya. Ndak jadi habis nasi dulu. Jadi kalau kan disabut ini sudangnya makan dulu. Ala boleh nama cito bang. Ya. Kok basapu, kok babang, kok bahoy, kok bayar gadi, ayah datu gitu lah. Maka itulah ilmunya. Dulu ada orang datang ke rumah saya. Orang anak kan pupuk orang tapi orang awak bau kalau tiba ke mana tiba. Assalamualaikum, ya masuk aja, mak ndak ada buka pintunya lah masuk, lo duduk kali. Dek keu kan kokonya tidak. Awak baju singlet aja punya kan. Masuk je mak. Kalau orang masuk ke rumah ya harus diizinkan dia orang masuk ke rumah aja, masuk aja nampu kau tu istirahat lagi kan, nyala masuk. Dan apa tanya aku ya kah? Mak kau iyo kau nya. Apa pertanyaan nontonnya kan? Bini dia buya, namu babang kerana buya. Bawang aja kerana. Nya tua bini dia pun dah dulu ya.
Tu tidak nak amu babang dan apa ya? Tu dia lebu dari cogen nyanyi. Kalau salah jauh orang mereka punya topiknya wonya ya. Kan awak kan banyak loh itu kan. Jadi apa jawaban saya? Lewang pananang mengajinya dah. Wirid ko lewang panapainya, napa-napai ya. Bini wang nak je panar. Atau cenai ko kalian kau dah. Pela mengaji, banyaklah belajar. Ibu-ibu itu sadar. Jangan sampai tinggi ego istri daripada suami. Suami itu adalah pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin. Apa ya? Kok muda bono pada awak? Iya, pakai abang. Jadinya cenapo pun lah umu. Laki ibu tu muda bono bau. Tak dapat pula bujang apa dapat. Bama age le. Bini. Bini lah bayar. Alah bayar pula. Ini majana. Ini majana. Ini mana? Anak lah bunyi tuji kan? Kok dapat dihindari lah. Jadi soto lo cina kata le. Mabuk orang kau le. Mami deh, on deh. Bapak boleh lo? Ya bayar boleh ayah. Oh takut lagi ke zihar. Tentu ibu zihar itu menyerupai koko cendo amak dan nampak lekau tu nak boleh lah. Tapi kalau sambal bolehnya. Sambal koko mirip sambalan ibu dan mama. Tapi kalau bantu koko cendo amak dan mama tu kau newak lo. Kau lelaki dia tu. Jadi kau hati-hati. Kau dapet kadang ada orang beranggapan papa mama dunya maju anak. Maju apa kan? Apanya? Bebek. Jangan bebek sudah. Kalau bisa selain dari itu lah ya. Awak di kampung kau ayah aja lah. Apa ya lah? Kau pasal apa? Abang aja. Kalau orang sesuk pakai ayah naang atau apa lah boleh? Amak nangko, ayah nangko ya. Jadi kita dalam hidup itu ibu-ibu harus bisa menjaga diri terhadap harta suaminya. Aku cek lihat harta kau. Gaji suami, gaji istri juga. Pendapatan istri untuk istri juga. Mak nang te produksi di bawah kan? Ya. Gaji laki untuk siapa? Untuk bini juga. Gaji bini untuk bini juga. Cuman dalam gaji suami ada hak istri jadi ben sodo dek laki cakok. Kau kadang-kadang yung sodo dek cendol minta apa dek sekala aje laki cakok lagi bolo nengok cendol turun dek. Tu dah yus cendol turun jadi dek tu ya. Maka hati-hati. Apabila ada sesuatu nanti akan dikasih mambe amak bagi piti. Sabu minta orang aja. Kadang ada orang betong sondok aja. Ibu amak kau lah bela amak deh. Engkau lah bela. Itulah masalahnya. Jangan sampai macam itu. Kita bertahu-tahu aja wak. Kok laki bekon ndak tiba-tiba godang je kau sekolah nan dia apa dek produksi macam itu juga. Maka bayar mak abang tu pebe pula amak dah. Ya, gaji walaupun ibu punya gaji, itu harus ada juga milik suami di dalam. Jangan sampai badan dan kupahat dan kupedan punya orang. Itu tidak boleh tu. Awak bakayu bersama-sama. Jangan sampai awak mengaton ikut piti dan. Nah, mau cina turun matanggur udah piti awak. Piti abang, piti awak you. Ya. Amal kita dapat awak mengamalkan yang hamba sabuk cakap, insya Allah ya kita bisa menjadi orang yang berbahagia. Kalau boleh saya pamit, nanti saya pamit ke tempat orang apa cakap mama situ. Jadi dan tak ada nyoto siko solat dan apa kan? Jadi ambo ketua masjid nak lo nyelegur ndak suruh mak kalau kejadian itu saya ndak di sana nanti.
Jadi kalau cukup lah kan. Kalau sekian sudah 54 menit saya berceramah, hampir 1 jam. Nah, sudah apa-apa karena waktu masih ada lagi. Nah, mari kita tutup dengan doa. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah kabulkan segala doa kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Walijamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami wirid kaum ibu di sini di pupuk ini ya Allah, tolong ya Allah, mohonkan kami ya Allah, sehatkan semua jemaah kami ini ya Allah, mudahkan rezeki mereka ya Allah, kayakan mereka ya Allah, kayakan mereka sehingga dia bisa pula menunaikan ibadah haji dan umrah ke tanah sucimu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, tanamkan ketenangan jiwa kepada jemaah kami ini ya Allah. Tanamkan yang benar itu benar ya Allah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna tinab. Tunjukkan kepada kami yang benar itu benar ya Allah, dan beri kami kekuatan untuk berada pada jalan yang benar ya Allah. Tunjukkan pula kepada kami yang batil itu batil ya Allah, dan beri pula kami kekuatan untuk menolak yang batil itu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahirabbil alamin. Berbanyak maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.